Сұр болт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жыл қойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар гүлмес жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамай дүйін. Қаздырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ шомшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсеңде жабыраңқы, күл қойын көрінбейді сейіл серуен. Кемпіршал, құржан қағып бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең. Кемік сүйек, сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған, оты жоқ елдің маңа, тұман болар жел соқса шаң тосаңа. От жақпаған үйінің сұрық ашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңа.